Yalo, aye, nanzima napo efimbo vakwetu. Umpopyo hati efimbo shimaliwa. Ya, nandi mupopifo vakulunu, no vanyasha, vaolike, oshoyo. Ya, unona. Utapopi oyolokeni mosesa. Ame ondewuyana pane na vali na tango. Ndala kulongifo kamituaka opo tutwikileni ile tudule kuyakomesho. Nehokololo elilipepeka. Ehokololo la kombwabwa tanye kufila ovatekulu okafima koluko. Batinge ipi kombwabwa tanye kufila ovatekulu okafima koluko. Dishono ngenga takutuya pileka kafima koluko keno ngenda no. Ya, la nyorwangone ku Stefano Sayolo keni Mosesa. Ya, no kwa mana fimbo pamwe otushi ashikoku ya komesho nehokololo letu. Enene kelinjovo ile enete kelinjovo. Ya, watadile shwangaha. Mona kudiwa no mokuputuka kwetu. Koshila ule ohatu udungaho omifofodolo do moinima oyo okadita katutu. Hano oihwa oyakalangaho nokupopyayo. Otaititu opena ovanu vamwe valaula pofingo. Hano hava endeleke ngambo. Ashike eshi inashitu. Ashike shitashiti kavefi ovashitwa vakalunga ngeno. Ile inavadarwa na wanedalo eliladarwa ovanu aveshe. Pama hokololo otakuti wano kuli vamwe ovena omavaeko ile ovamoniko kuli. Hano vashitwa vena omesho onwa ile veweteko. Na vamwe omolwa omaufifiti avo oveli kongelapo ounima vavo ile oinima yavo omu vatula eri hano omo vatula omali nekelo avo nomo veli nekela ile omo veli kolelela eshi otashi likolelele ngaho komawa o hava monomo ngene pamwe engono donumba ile omaliko noshotu. Mkulu wanale okwapopya oshinima shimwe tashi nyenge endunge detu shimba oshishingawo kucha hamushi wo umbwa elai enyenga odo ashike hadiwete ilo odo ashike hadiduruku dimbulula. Hano tati omona wonjaba ohadarwa no makaka poshimba oponga hone pwaja vamwe tabati katongwa kefi wetu ile ngadzi kalombolwa okwadaleka. Hano enapo omalupe talimbirike. Ye omupopi umwe tati vali edekwa odili dule. Apa ounani okukotoka nawa shashi shoke umboleni oshongaho shoye una okwenda nasho. Vamwe omwakumininwa ashike medikwa doilapi ile oshituta shongaho. Ndele inodimbwa kucha vakweni vamwe ovaenda kemweya hano vakumininwa medikwa dembabi ile modikwa ombabi. Na vamwe omedikwa ngaho doituta shili dahonjwa na moshionjelo omumwaja yoye ashike odina apadaka dzingonokele tete. Eshi omunyoli oteshi etapo opo ekudimbulukife kucha shoke umboleni oshongaho shoye unokwenda nasho. Uhatepo emango dedimoleni ove inodina ngenge tolombwelwa kucha odikwa yetu ihaiti onumba ile ihaiti ongadi. Okuninga
okuninga mulopotima shashi wafuka eshi tolombwelwa komaume oye ile komahewa oye hano wawa koshipundi shashi uwete tava ningi oipuna ile tava shingi omashete ile vapatukunuka vo tava jala nawa oshanyi koshiponga. Nokuli shiva kutya oinima yimwe oyina efi ile otayi etelele omelengo. Osho uwete nena kuna oinima ihapu oithingila omanyona uko omomite omalikufu omwenyo ehonde taditsika notadzi kunguluka ongula nonguloshi. Hano oinima inasha nomaupule ihayi twama momunu keshe ndele ne ohayi monika ashike kohashike shali. Oshihopanenwa shiwa ohatu keshiuda mehokololo la kombwabwa. Eshi ndahala okukulombwela apa osheshino kutya lungama shashi shituna yahadwa ove una okuitavela nande inomona. Hano ino lyangana unene ukanuke omifuwa ngolongo holyata oyaladi. Hano todimbwa filu kutya odi ipipima ohayi kelitwa komuhana. Hano memi todi hapu otashidulika upendule omayoka akofa ndele to utolamo nena shashi ove we umenye namo. Ove inodimbwa kutya nge wakoko njajo enjajo dimwe ohadi etelele nomafunju. Nomokukala ngone kwoye nomokukoka onjajo kwoye lungama ove pashuka shashi nima yimwe inenje yimwe otayi etele nomafunju. Etukulwa lotete haikupeke okatendo kotete po utale ove ukoneke kutya hatu ya kupikila penye shi hatu ya kupikilako. Etukulwa lotete mounyuni wahama mungulu na hambo ya naihala ohamba yo vakwanyama vamushindwa kanene oyo takuhokololwa ya lela okwanyama konima eshi hayambo ya mukwanuli atwalako oimbale ounaye oshipundi eshipelwe konima yefi mudo mutota wahaipiyano oshimbilinga shana ilambi vali opo. Nokuli omahokololo tatikatika naivala konyala mombala okwaningilemo epanga nashi oufiku weke mudalela onjamba olo ethimbo haimbili ya haufiku akayelwa. Hano oshiningwanima sho shaningwa ngone pethimbo ngono lomusamane hama mungulu na hambo ya naivala kwali oyo hamba vakwanyama ndisho hatu dimbuluka nena wakutya hama mungulu ndishi oyene kunangalo shipundi eshi hayambo ya mukwanuli ajako yenaye eshi ngone akajako oshipundi tashipewa ngone haimbili ya haufiku oshiningwanima sho lwethimbo shaningwalo. Natuhulile mangapo shiye moshikando tashiya hatuya ne tupikileko netukulwa lotete naana ulipwiki nena wakutya oshike naana shaendapo filufilu tangi omufimanekwa. Etukulwa lotete nali kupitililapo nande to salapo kushiyapo ngone wakanitha etukulwa ali.